Kei khawm ama taksana mi hlu, sukdanglam ni tlung sien, kei khawm chawl ve tang ka ti. Pathien ropuina dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka hawng a nih. Ti mei ti. Ngailaizupa, Late H. Lalkhum Tuolor, 1959 inthokin, ni 17 thla 10, 2012, 24. A thuziek ti mei ti, Zupa, hun lo te a. Rokhar sunga bun lei i mi changsan hi, i thai le hraichawi lenghai dingin, hrilhai lui thli nulin, dawn tam sa lung a zing ngei. Ngailai puon ang kan bang thei che. Sienkhawm hi hnuoi rinum hi nung tieng sawnin, hmangai lungzurhai serang an kimna van khawpuia chun, van khawpuia chatuon hriet tawp in chang a, i lengna hmun ngaiin kan thlir ta naw. A chun sungkimte, sungkimte la leng dil dil ei tih. Dated Bethel, the 18th October 2024, phuntu Pi Lalawikim le a nauhai. Lalpan ropuina chang sien la, ei ti tak ang khan hi frame hi sung le kuohai le entu taphawt hin Pathien malsawmna an dong theina dingin Lalpan malsawm raw se.